Upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhaūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikadukkhaṃ utupañjaṇaṃ senāsanaūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikasukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu, purejātaṃ ārammaṇaṃ, purejātaṃ cakkhuṃ vatthu, nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe na hetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu, purejātaṃ ārammaṇaṃ, purejātaṃ cakkhuṃ vatthu, nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe na hetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā na hetuṃ sahetukā khandhānaṃ, pacchimānapacchimānaṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhūmaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā na hetuṃ ahetukā khandhā, pacchimānapacchimānaṃ na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagātikā, sahajātā na hetuṃ sahetukā cetanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgāni nānāṭṭhagātikā na hetuṃ sahetukā cetanā, vipākānaṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagātikā, sahajātā na hetuṃ sahetukā cetanā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgāni nānāṭṭhagātikā na hetuṃ sahetukā cetanā, Vipākā nānahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Saññānānādakkhaṇikassa ca nānahetu sahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānādakkhaṇikā na hetu sahetukaseraṇa vipākā nānahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā na hetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe na hetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayoti. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo dvīni. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu ahetukā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo dvīni. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetukā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe rūpā cevitindriyaṃ khandhatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo dvīni. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā na hetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe pacchājātā na hetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā na hetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānāvatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ na vatthu na hetu sahetukā na khaṇā na vippayuttapaccayena paccayo. Passajātaṭṭhahetusampayuttaghatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sajātaṃ purejātassa ajātapaṭisallāgaṇe vatthu na hetu sahetukā na khaṇā na vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu na hetu sahetukā na khaṇā na vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ paṭisallāgaṇe na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaccayajātaṃ na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallāgaṇe na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajāto na hetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhumato nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthu na hetu ahetukā na khaṇā na atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ na hetu ahetukā gandhā purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu tassa na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisallāgaṇe vatthu na hetu sahetukā na khaṇā na atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhumato nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu na hetu sahetukā na khaṇā na atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko ca, na hetu ahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto na hetu sahetuko eko khaṇo ca vatthu ca tiṇṇaṃ khaṇānaṃ paṭisallāgaṇe na hetu sahetuko eko khaṇo ca vatthu ca tiṇṇaṃ khaṇānaṃ na hetu sahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajātaṃ na hetu sahetukā khaṇā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe pacchājātaṃ na hetu sahetukā khaṇā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. ပဉ္စ န န ဧနု သ ဧနုဂ က န သ ရူပဇီဝိတိန္ဒရိယဿ ကတတ္တရူပနံ အတ္တိပစ္စယေန ပစ္စယော အာရမ္မဏေ စတ္တာရိ အဓိပတိယ စတ္တာရိ အနန္တရေ စတ္တာရိ သမနန္တရေ စတ္တာရိ သဟဇာတေ သတ္တ အညပညေ စ နိဿယေ သတ္တ ဥပနိဿယေ စတ္တာရိ ပုရိသ တေ တွေ ပဉ္စ တေ တွေ အာသဝ တေ တွေ ကမ္မေ စတ္တာရိ ဝိပါကေ စတ္တာရိ အာဟာရေ စတ္တာရိ ဣန္ဒြိယေ စတ္တာရိ ဇာတေ စတ္တာရိ မဂ္ဂင် ဋိဋ္ဌိ သမ္ပယုတ္တေ တွေ ဝိပ္ပယုတ္တေ တိဏီ အတ္တိယ သတ္တ အနတ္တိယ စတ္တာရိ ဝိဂတေ စတ္တာရိ အဝိဂတေ သတ္တ န ဟေတု သ ဟေတုကော ဓမ္မော န ဟေတု အဟေတုက သ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ဥပနိဿယပစ္စယေန ပစ္စယော ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော န ဟေတု သ ဟေတုကော ဓမ္မော န ဟေတု အဟေတုက သ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ဥပနိဿယပစ္စယေန ပစ္စယော ပဉ္စ ဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော န ဟေတု အဟေတုကော ဓမ္မော န ဟေတု အဟေတုက သဿ န ဟေတု အဟေတုက သဿ ဓမ္မဿ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော န ဟေတု အဟေတုကော ဓမ္မော န ဟေတု အဟေတုက သ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ဥပနိဿယပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိသဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ပဉ္စ ဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော န ဟေတု အဟေတုကော ဓမ္မော န ဟေတု အဟေတုက သ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ဥပနိဿယပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိသဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော န ဟေတု အဟေတုကော စ န ဟေတု သ ဟေတုကော စ ဓမ္မာ န ဟေတု သ ဟေတုက သ ဓမ္မဿ သဟဇာတ ပုရိသဇာတ န ဟေတု အဟေတုကော စ န ဟေတု သ ဟေတုကော စ ဓမ္မာ န ဟေတု သ ဟေတုက သ ဓမ္မဿ သဟဇာတ ပဉ္စ ဇာတ အာဟာရ ဣန္ဒြိယ န ဟေတုယ သတ္တ န အာရမ္မဏေ သတ္တ န သဟဇာတေ စ န အညမညေ စ န နိဿယေ စ န သမ္ပယုတ္တေ စ န ဝိပ္ပယုတ္တေ ပဉ္စ နော နတ္တိယ ပဉ္စ နော နတ္တိယ သတ္တ နော ဝိဂတေ သတ္တ နော အဝိဂတေ ပဉ္စ အာရမ္မဏပစ္စယာ န ဟေတုယ စတ္တာရိ န အဓိပတိယ စတ္တာရိ န အနန္တရေ စတ္တာရိ နော နတ္တိယ စတ္တာရိ နော ဝိဂတေ စတ္တာရိ နော ဝိဂတေ နော အဝိဂတေ စတ္တာရိ န ဟေတု ပစ္စယာ အာရမ္မဏေ စတ္တာရိ အဓိပတိယ စတ္တာရိ အဝိဂတေ သတ္တ